Mwatambulwa kumusanza kwesu kwalonko tuzumana na mulwendo lwesu akabuku ka myezi kabuku kakalembwa pa AM chimamu mwiki amana twakali kulanganya chibalo 11 kokuti mubuzo bwasunu tulamaniha achibalo 12 nalupale Disemba nalupale mwezi wokulimina nsaku maila ansiku akali kuhamba kuhangwa alimwi ali kuhamba akuliminwa nkambo mionda yakalimije ijwi eli nalupale lizwa kujwilitekwa kupala kambo chindi cha nsaku insi yakali nchumuyumu akambo kamamba amatahi atakali kunjira kupalula buyo bamwe banene mbinda abuha bakandipandulira kuti oyu ngunalupale nkambo gale nsaku yakali kulimwa hindi hobire abobo kulimina kwa kutangu na nkupalapala ibuyo nsaku yamena elio kulimina kwa bili mamba na njira mumwezi wa nalupale mabisi mujisija butonga alanyukwa kabyabi indima mbuko kopukondorwa chindi cha mwezi oyu kuti bantu bajisi myunda mipati bakwahikwe nkabela bapegwe bukoko muli nalupale indima hamiko wahirajanika bamwi bantu balimini hatombwe nkuku nyama ahimwe bantu banji bali kuyandika kukwata mu mwezi oyu gababona na muga intu wabo ulanguzwi hakulimina muga intu wazwa akukwatwa lino tazumi higwi ukotamuka mane chitaba nyina hala bamwambire eji jali kuchitaba ntubuzike pesa ano mazuba jamana gumatarikira mwezi oyu balombwana bakara kumbala mulonga chechindi no baluga miyono yakulibambira ku teanswi mu mwezi ubola muli nalupale hishu tahipe hinkambo inga hishu ihamuhogwe amumyunda hakomena hishu hiri gwa muli nalupale hehi jishungwa impububu jimoa delele ahimwi hetahi nonzuwa hamuga mambo atukole mponawa koti atukaa kuswangane alimwe hikibola mbulimboti ya kutalika gabuku gambi kokuti amulibambire ikuya kulihwitirira mbobo